Ei somosto kafer ókkolor birudde fottek decor musolmanor uore jihad foroz óiye, jihad foroz óiye. Sommanito hazirin, ebong jihad cúdu ekzon duizonolla noó, hoyekta gurup Mayanmaror decor moidde kafer ókkolor birudde juddo gorer, jihad gorer. Ar hodún manúic Rohingya kemfor moidde tara mujahid zara asé, tarar birudde bibinno dóronor somalosona ókkol gorer, bodnam ókkol gorer, cekayat ókkol gorer. E manúic ókkol zara cekayat gorer, tara fúno, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor hádis córif fúno. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. Sommanito dec o decor baáre somosto musolman dormiyo, dormopran musolman bái bondhugon, beggúnor torfóttu salam ar baki dua. Allah subhanahu wa ta'alar Kuranul Karimer uggwá ayate karima loiyóre añí onorar samne házir óiyi. Ze ayate karimar mazé Allah Rabbul Alamine jihador bicoy loiyóre Allah pake ahkam nazil goijjé. Kuranul Karimer ayate karima íba óilde 11 farar 205 fisthat. Ayat nombor óilde 111 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala tamam duniyar musolmanore uddecco gorí hoór. E ayattú nazil goijjé de Mokkattú Modina Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam zette hijrot goijjé, to hijrot goribar ze bicoy loiyóre Allah taalaye hotágan hoiyé, Mokkattú Modina zonor fore Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame aró bout hotá ókkol asé, hotá zodi beggín hoódde óile lamba óibo de hotállai, somoire baiththá dei, añí onorar samne baiththá gorí hotágan muktasor goríyore anir. Baiate Ukba, Ukba hoódde uggwá pahárer nam. Bortomane pahár ibare háji ókkolor, beci háji ókkol jomayet óde hotállai yiánore sitir moidan, fár haçiyóre zomin banai diya giyé. Toi ói Baiate Ukbar mazé zaga yiánor moidde Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame tin bar baiat goráiye. Mokkattú Modina hijrot gorónor fore sáhabe keramore hoódde, tuáñra baiat óibolla aiyó, Allah subhanahu wa ta'alar din Islamore zinda rakíbolla, Islam kaim goríbolla, Islamor zandare bulonda goríbolla baiat óibolla aiyó. En hoi sáhabe keram ókkol loiyóre Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam baiat óibolla Baiate Ukbar mazé boiccé. En somor mazé Hozorot ziba niki Abdullah bin Rawaha radiyallahu ta'ala anhu asé. Abdullah bin Rawaha radiyallahu ta'ala anhu hoódde Rosulore, "Ya Rosulallah, one sáhabi ókkolor hañsé ze cortogín raibólla saiyon, baiyat sombonde hotágin one fúnai don." En zette hoiye Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame hotá fúnai der. Allah subhanahu wa ta'alar dinore kaim goríbolla, Islam kaim goríbolla, Islamor hefazotolla ebong añí nobir Allah subhanahu wa ta'alar gulami sára ar honó gulami nái, Allar ebadot sára ar honó ebadot nái. Ebong Allah taalar Islamore zinda rakíbolla de añí Rosulor janor malor hefazot ar añár aulador hefazotolla buli baiyat saidde añí tuáñrattún. Hotá yián hoónor sáte sáte Sáhabe kerame juab dedde, "Ya Rasulallah, añára zodi baiyat óiyore, ónor loi baiyat ónor fore Allar din hefazotolla de, ónor jan, mal, oulador hefazotolla zodi añára wada didde óile, wada kobul goridde óile, tóile yíanor bodolar mazé añára ki faiyum?" Allar Rosule ercad formadde, "Yíanor bodolar mazé tuáñra jonnot faiba." En zetté hoiye sáhabe kerame hoódde, toi ei somosto sáhabi un beggún kúci óiyore, e bebsa yíanor moidde razi óiyore, corto duniya maniyore, Allah subhanahu wa taalar uore razi, zetté razi ói giyé goi, yar fore hoódde sáhabaye, añára honotte goijjí de wada yíanore tuçi no félaiyum ebong yíanore fíraiyó no diyum. Bolke yíanor birudde zodi hono házar házar, lakó lakó kafer añárar mukabalat, ónor Rosulor mukabalat aiyé dóile añára jan di félaiyum, añárar mal kurban gorí diyum, jan kurban gorí diyum. Tarfore, ya Rosulallah, añára ónor hefazot, ónor malor hefazot, oulador hefazot ebong Allar din kayem, Islamor jandare bulonda goríbolla añára kayem tákiyum, incáallahul aziz. En hoiyóre Rosule Karim sallallahu alaihi wasallamore zetté hoiye, etokkonor mazé Allah Rabbul Alamine Kuranul Karimor ayate karima ibá nazil goijjé. Sáte sáte Allah pake ayat ibá nazil goijjé. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل. Allah pake ayate karima ibá nazil goríyore hoódde, ó nobi, tarare tuñí zanai do ze sáhaba kerame añár dinor hefazotolla, ónor jan malor hefazotolla, oulador hefazotolla zara wada goijjé, ónor háte hát diyore baiyat óiye, añí tarálla buli kúckhobori dilam, tarálla wada dilam, tarare añí jan edde mal añí Allar loiyore besakina goríbo de yíanor moidde kinoiya óilam de añí, besa óil de tará duiyán jinis, ekkán óilde jan ar ekkán óilde mal. Mal ar janore zodi añár rastar mazé zodi tará kurban diyé de óile, tóile ei jan mal inor bodolar mazé eklasor niyote zodi tará kurban diyé de óile, inor bodolar mazé añí Allah Rabbul Alamine itarare jannat diyum de yíanor wada dilam. Cúdu wada ek zagat no, Allah subhanahu wa taala ercad formadde, في التوراة والإنجيل. Tourat kitabor wada, Injil kitabor wada, والقرآن. Allah pake ercad formadde, Kuranul Karimor moidde añí wada dilam. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Allah pake ercad formadde, añí Allah Rabbul Alamine añár bandare, sáhaba keram, tuáñr sáhaba keramore ziyán wada diyí, endilla wadare falon goríbolla, añí Allar moto hókkor wadare falon gore de endilla ar honikka asé né? Ar honikka zominot nai, asmanot nai, duno jahanor moidde Allah pakor wadattún bare wada falon gore de endilla ar honikka nai. Allah pak nize boyan gorer. Yar fore Allah pake hoódde ki, فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Añár loi tará ziyán bebsa goijjé, bebsa mal edde jan añár rastat kurban diyore añár loi ziyán bebsa goijjé, bebsa yíanor bodolar mazé añí tarare oboicco jonnot diyum de yían, oboicco jonnot diyum. وذلك الفوز العظيم. Allah subhanahu wa taala sobse boro azim faiz di fare de endilla, Allah pake boro furoskar di fare de yían Allattú bare ar honikka e duniyar mazé nai. Hétolla yáttu bare itarallai fozilotor hotá, dami hotá, jonnot fade yáttu bare dami hotá ar ki tákit fare? Duniya yían, hayat yían, jihador moidanot gilé moribo, no gilé moribo. Házar házar manúic garit morer, garit fori morer, sagorot morer, faárot morer, zominot morer, hasfatalot morer, górot morer, 10 tala AC rumot morer, No moredde honikka nái. Garanti Allah Rabbul Alamine moot raikké, mora foribói. Kintu ei osthayi duniya yíanor hayat yían loiyóre zodi esthayi, cirosthayi zindigi, abadul abad jannator zindigire zodi añára Allar torfóttu zodi añára jan mal Allar rastat donor duara fai de óile, yáttu bare khushkismot, yáttu bare bhaggoban ar ke hote pare? Sommanito hazirin, sommanito bondhugon, e hotállai Allah pake jihador moidanot zodi honikka jan ar mal diyóre Allar din kayemolla cahadot boron goijjé de ói, Allah pake ershad formar, "يقاتلون في سبيل الله." Allah taalar rasta, Allar din kayem goríbolla loraiyór moidanot zai, "فيقتلون", hoito tará Allar ducmonoré kotol goríbo, "ويقتلون", na hoi tará kotol háibo, na hoile ducmonoré kotol goríbo, ducmon mari félaibo, na hoile tará mori zaibo. Zodi tará ducmon maijjé de óile kamiyab, ar zodi tará nizerá cóhid óiye de óile kamiyab, duniyan rasta kamiyabi. Ar kafer ókkol zette more, kafer ókkol duniyait táileó na kamiyabi, ar mori gileyó na kamiyabi, abadul abad jahannamot tákibo. Ar jihad yián kiyólla gora fore? Hóde huzur, one jihador boyan loiyóre tamam biccór manúcor hañsé kiyólla tuli dóijjon? E hotán zodi onora prosno goron de ói, yíanor juab Allah Rabbul Alamine ershad formar, "الذين كفروا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت." Allah pake ershad formar, jihad etolla buli gora fore, añár mumin zara añár uore iman ainné, ahérator uore iman ainné, ítara jihad gore de, Allah pake ershad formar de, añí Allah paker Islamor din zinda goríbolla, Islamor din kayem goríbolla, Islamor jhandare bulondo goríbolla ítara jihad gore de, mumin ókkole jihad gore de Allar din kayem goríbolla. Ar Allah pake ershad formar de, "والذين كفروا", ar kafer ókkole jihad gore, "يقاتلون", tará jihad gore de kiyólla buli hoile, "في سبيل الطاغوت", tagut, kufuri dormo, cóitani motobad, cóitanor dormore protiṣṭha goríbolla muminor mukabelar maze jihad gore. Allah subhanahu wa taala ershad formar de, zomin banailam añí, asman banailam añí, far forbot banailam añí, insan banailam añí, tamam mokluk banailam añí, jannat banailam añí, jahannam banailam añí. Zominor maze zodi din protiṣṭha gore de óile, oboicói añí Allah pakor din protiṣṭha goríbo de. Esara ebadotor layek to añí na, bondegi añáre na goríbo de, añár bondegi na goríbo. Añí Allah paker bondegi sára honikar bondegi gorí no faribo. Zehetu añí somosto moklukor khalek matro ekzon Allah pak. Allah pake hoódde somosto moklukor malik ekzon khalek. E Allah khalekor birudde zette onnanno khalek banaiyóre banawot bhabe tará cóitanor dormore protiṣṭha goríbolla saibo, Islamor dinore mitai félaibolla saibo, Islamor din falon gore de tarár uore agat goríbo, taráre decóttun bair gorí dibo, Islamor jhandare zette mitai félaibar cesta goríbo, tohón kafer ókkolor uore juddó goríyore Islamor din baki raibálla, kayem rakíbálla musolman mumin ókkolor uore jihad foroz óiye. E hotálla buli jihad foroz óiye. Sommanito hazirin, endilla jihador fotor maze zara cóhid óibo, abadul abad Hozorot Hamzar fúañti, Hozorot Omoror fúañti, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur sáte behestor moidde ei somosto kafer ókkolor birudde prottek decor musolmanor uore jihad foroz óiye, jihad foroz óiye. Sommanito hazirin, ebong jihad cúdu ekzon duizonolla noó, hoyekta gurup Mayanmaror decor moidde kafer ókkolor birudde juddó gorer, jihad gorer. Ar hodún manúc Rohingya kemfor moidde tará mujahid zara asé, tarár birudde bibinno dóronor somalosona ókkol gorer, bodnam ókkol gorer, cekayat ókkol gorer. E manúc ókkol zara cekayat gorer, tará fúno, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor hádis córif fúno, "من لم يغز أو يجهز غازيا أو يغلو أو يخلف غازيا في أهله بخير أصابه الله بقارعة." Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam ercad formadde, "من لم يغز أو يجهز غازيا." Ze honó uggwá mumin jihad foroz ónor fore zodi jihador toiyari loi, jihador toiyari loiyóre zodi jehád goittó no zade bóli. Onora prosno gorit faron, "Huzur, jehád añárattú foroz óiye, añára jehád kiloi goijjóm?" Há, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamolla asmanottú AK-47 no fatha, tolowar asmanottú beggín no fatha. Sahaba kerame 500 tákile 400 jehádor moidanolla bóli ítara kurban di diyé. Mal jehádor fotór mazé hóros goijjé. Sahaba kerame, hoitó gile bout lomba hotá. Ebabe gorí mal doulotoré ekkántu zoma gorí, beggúne ettefak ói ekkántu zoma gorí, ze ottór ze jehádor zomanat ducmonor hátor mazé ze somosto ducmon ókkole musolman ókkolore zin diyóre mukabelar mazé aibó, ín loiyóre musolman ókkole tarar birudde jehád gorí mukabelar juab don musolmanor uore foroz. Tóile bortomane tohón to accíl de tir ar tolowar. Ehón tohón tir ar tolowaror zomana nái. Ehón AK-47 asé, SMG machine gun asé, G3 gun asé, drone hamla gorér, drone hamlar maiddome musolman ókkolore hótom gorí féler, yárfore trank gari diyóre marer, yárfore atom hamla gorér, yárfore misail diyóre marer. Zehétu kafer ókkolor cókti beci, añárattú musolman ettefak óiyore, beggúne mili ettefak ek platform mazé aiyóre, beggúne ekí bajetor bútore rakíyore, ekaunte toiyari gorí, jehádor soronjam kiniyore, kafer ókkolor birudde jehád gora foribó, yián musolmanor uore foroz. Endilla hodún manúic zeddúr soronjam faiyé, ín loiyóre jehád goittó giyé, jehádor onek mosala asé. Mosala ekkán ekkán hoitó gile bout lomba óibo. Ítara 47 di maribó, one tolowar loi gile ham no háribo. Ítara trank gari di maribó, one 47 di gile ham no óibo. Onottú trank gari loiyóre juab diya foribó. Ítara misail di maribó, one cúdu SMG machine gun di marile no óibo. Onottú misail di juab diya foribó. Há, musolmanore Allah pake modot gore, sahájjo gore. Tobe hé, ta noi, ekebare tarare añára gas di maitté zaiyum, tara añáre gun di maribó, inor juab ebabe no óibo. Fottekti musolmanottú jehádolla buliyóre male doulot hóros goron foroz. Ebar aiyón, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam ercad formar, "من لم يغز أو يجهز غازيا", ze honikka jehádot zodi nizera zaiyóre jehád goittó, nizor córil loiyóre zodi, nizor jan loiyóre zodi jehád goittó no zade óile, "أو يخلف غازيا", otóba ítarare zodi male doulot diyóre jehádor zedin soronjam ducmon kafer ókkolore maribólla lage, zorurot, ín de mal deonor maze zodi córik no de óile, "في أهله بخير أصابه الله بقارعة". Tin nomboror maze zara jehád goittó giyé de mujahid ókkol asé, mujahid ókkol onek cóhid ói giyé de asé, cóhid ói giyé otóba gazi asé, jehád gorédde fotór maze ítara jehádor maçor maze asé, ítarar femili zin asé, ítarar foribar zin asé, inor hóbor abar, cikissá, boron focón, háiddo, za tarattún proyozon lage, zorurot laibo, inor hóbor abar zodi no raké, enot dóile Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam ercad formadde, "أصابه الله بقارعة". Allah pake asmani zomini gozob diyóre emon ekti cómoi aibo, tamam manúic beggúnore ekebare dóngco gorí dibo. Beggúnore dóngco gorí dibo. Zara jehád mujahidin ókkolore nizor jehád goittó no za, ar mujahidin ókkolore jehádor soronjam zedin lage, háiddo óite cúru gorí inor modot no gore de óile, yárfore tarar femili ókkolor hóbor no raké de óile, hána, boron focón, cikissá, háiddo, in diyóre zodi modot no gore de óile, Allar Rosule ercad formadde asmani zomini gozob di oti nikote e manúic inore Allah pake tukura tukura gorí dóngco gorí diya laibo. Zodi oboicói onora jehád gorédde mujahidin ókkolore zodi modot goríbar zodi onorattú niyot no táke de óile, asmani zomini Allar gozob di tukura tukura gorí dóngco gorí dibo de, cómoiyarolla ofekká goron, cómoiyarolla ofekká goron. Ar Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam ar uggwá hádis córif loi añárar sámne házir óiye. Allar Rosule ercad formar, عن زيد بن خالد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في سبيل الله بخير فقد غزا. Rosule Akram sallallahu alaihi wasallam ercad formar, Hozorot Zaid ibne Khalid rodiyallahu taala anhu rewayat gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ercad formadde, ze hono manúice zodi nizor jan loiyóre jihador maçot zaibolla en hono cúzuk no de óile, en hono bebosta no de óile, zen Malaysia manúic ókkol asé, Saudi Arob manúic asé, Indonesia manúic asé, Pakistan manúic asé, bibinno rastrór moidde musolman ókkol asé. Kintu emon kissú rastro asé zinor moidde juddó soler. Kafer ókkolor loi juddó goronán fottek musolmanor uore foroz óiye. Kintu forozi daitto adai yián goríbolla nizor jan loiyóre jihadot zodi córik ói no fare de óile, Allar Rosul ercad formadde, tóile e ottor mazé íba zodi Allar jihad goredde mujahidin ókkolottu zedin soronjam edde, háiddo óite, cikitsa óite, ostro costro óite za lager, iín modot goijjé de óile, iín diyóre sahájjo goijjé de óile, Allar Rosul ercad formadde, فقد غزا. Íbaye jihad, nizor córir loiyóre, jan loiyóre jihador mukabalat, kafer ókkolor mukabalat juddó goille, za niki Allar dorbaror mazé faito, Allah pake íbare mal donor dara, mujahidin ókkolore modot goronor dara, ma jihador mazé giyé de endilla, córik óiye de endilla sóab íbar amolnamar mazé lekí dibo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sommanito hazirin, yar fore zaiyóre Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam ercad formar, ومن خلف غازيا في سبيل الله, ar honikka zodi jihador moidanot zai no fare, jihad gorí no fare, kintu mujahid ókkolor femilir hóbor raikké de óile, hóbor keéngorí raké de? Keén asó hoi hóbor raké de no? Íbattu cikitsar zorurot óiye, íbar mujahidor femilir cikitsa gorí diye, fuattu ocúk óiye íbar cikitsa gorí don, bouwottu ocúk óiye cikitsa gorí don, maattu ocúk óiye cikitsa gorí don, bafottu ocúk óiye cikitsa gorí don, háiddo loiyóre ocúbidat fori giyé goi, háiddo loiyóre tarare modot goron, boron, fucon, cikitsa, háiddo, zedin zoruriyat asé, iínoré furon gorí dibolla zodi furon gorí diye de enot dóile, Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam ercad formadde, بخير فقد غزا, íba yó jihador moidanot zai, jihad goille zendilla sóab faito, neki faito, jihadot córik óiye fán soman neki Robbi Karime tar amolnamar mazé dibo. Alhamdulillah. رواه البخاري ومسلم. E hádis íba Buhári Córifor asé, Muslim Córifor mazé asé. Sommanito hazirin, e hotálla bóli Allah subhanahu wa taala añára onora somosto musolman ókkolore jihador mazé nizor jan loiyóre kaferor mukabalat córik ói juddó gorí, kafer hótom gorí Islamor zandare bulond goríbolla añárare toufik douk. Ar zodi nize zai no fari, mujahidin ókkolore jane male zeddúr fari eddúr modot goríbolla Allah beggúnore toufik douk. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.